N'ekigyendererwa ky'okwongyera kushwijuma ebirikukorwa omu mashomero agari omu hururu ya Vision Group eya Green Schools Initiative, tutaayaayire eishomero erya Buvangizi SS eririkushangwa omuri Mitooma. Eishomero eri eririkushangwa omuri Kashenshera omu disiturikiti ya Mitooma obwahati nibagira ngu hariho empinduka y'amaani omu ishomero ryabo ahabw'ehururu egi. Itwe twegyesiibwe munonga aha bintu eby'okurinda obuhangwa tukurabira omuri egi kiraabu yaitu eya Environment Club. Eky'amaani munonga wambugana omu muhanda nkareeba oine nk'akaveera then nkareeba nokanaga nk'omu muhanda then I will stand by my side nkugambire the effect of throwing that kaveera. Eminyeeto obwire obwingi naitwe tushemereire kuba nitwejumbira omu bintu nk'ebyo. Okashanga nitupiikinga akaveera, waaba nootambura okareeba kagira akaveera, nk'oku turikukimanya ngu akaveera kaaza omu itaka tikarikujunda, nikamara emyaka mingi katarikujunda. Hati oshanga kaateganisa eitaka kandi oshanga ebi twahinga bitaakura gye. Abeegi nibagira ngu eishomero ryabo okureebeka omu muringo nk'ogu nibakyesiimisa kandi nibakyegyekyerera obushagiki kuruga omu beebembezi b'eishomero ryabo. Ebi tukozire biriyo nibirugamu kurungi ahabw'okuba tuhingire emiti n'obwire bw'omushana kwonka nitureeba emiti eriyo neekwata. Tuhingire emboga n'obwire bw'omushana kwonka abaana omu kurabira omu kubagambira ngu n'omu bwire obu burikuba butari bw'enjura noobaasa kukora ekintu kandi kirugemu kandi oshange obwire obu waakikoreramu nainga shi obu waahingiramu nk'ezi emboga oshange abantu baingi bataziine. Nitutunga amahurire gatuyamba omu kushoma, gatuheereza obwengye aha ku twakubaasa kukozesa ebintu ebitakujunda tukabikozesa bikatuyamba nk'okubihingamu ebime nk'okubihingamu emboga nka karoti, kabegi kandi nyowe nkaanye ninyesiimisa eishomero ryangye ahabw'okuba ntungiremu ebintu bingi, nyegire oku naakuba obu obwengye obu nyegire niinyesiga ngu ninza kuhika omuka mbu apurayinge kandi bubaase kutuyamba tubaase n'okukonsavinga envayiromenti okwo omu maka gaitu. Mbwenu waabugana akaveera, baasa kuba nookapiikinga okateeka omu mwanya oguri gwe kwenda kabe reused nyenkyakare kashange kaarugamu ekintu ky'amaani omu maisho. Abeegi aba hati bari conscious ku arikureeba nk'akacupa kari nkaha amanya ati kashemereire kuba ninkaihaho nkakatwara omu mwanya ogurikuba guri gwo. N'omucwe gw'eishomero eri okugira ngu buri mwegi abyare ekimera kandi akireeberere. So omuri ezo projects ezi twakyuzingire tukagira ngu reka tubyare greens, twabyara cabbage, twabyara obutunguru, twabyara nana carrots. Eky'okubanza kuboneza eby'obuhangwa kwonka tugaruka tubonamu n'ebyokurya tugira amagara marungi kandi bigaruka biyamba n'eishomero obutashohoza sente nyingi munonga turikubigura ahabw'okuba ebyokurya ebyo nibyetagwa omu magara g'abaana okukura kwabo obwengye nibyetagwa munonga. Kandi nibagira ngu oihireho okwihamu ebyokurya, ebi nibibayambaho kureebekyesa gye embuga z'eishomero ryabo. Nambwenu enyanya hati twatandikire kushoromashoromamu reero twabyarana n'emiti kugira ngu omuri egi empindahinduka y'obwire, egi emiti neebaasa kugira eki yaayambaho omu kwihaho egi empindukahinduka y'obwire eriho. Aba hoona bakatandikaho n'ekigombe ekirikugaita abeegi abarikurwanirira eby'obuhangwa omu ishomero ryabo kubayambaho kujanjaaza omuranga ogu omu beegi bagyenzi baabo. Club egi tukaba tugyetsire Environmental Club kwonka kutwaherize twayetaba omuranga gwa Pope Francis turi a Catholic founded school so natushaba kukuuma eby'obuhangwa, kukuuma ensi. So naba nashohoza ebaruha buri kwezi ei arikweta Laudato Si, Laudato Si caring for mother earth. So naitwe club egyo tugyetsire Laudato Si. Ahabw'okuba buri wiiki nibatusindikira copies 50 z'empapura za New Vision, Sunday Vision. Mbwenu ezo empapura zituyambire itwe nk'abashomesa. Ahabw'okuba ku bakuzireeta buri kiraasi nitugiheereza copies ishatu. Representative aija azakiira bazitwara omu kiraasi baba nimwo bazishomera. Abashomesa tibakibonabona baaba nibenda kufuna eby'okushomesa abeegi, naatwara empapura z'amakuru omu kiraasi, abeegi abaheereza akitivite babaasa kugikora. Aba baaherize kubyara emiti erikurenga 200 okwetoroora embuga z'eishomero ryabo, bombekyere tanka zirikumara okwetoroora ebyombeko by'eishomero kandi bakombeka n'amahega g'omurembe agabahwereire kukyendeeza aha bwingi bw'enku ezi baabaire bakozesa buri taamu okuruga aha roora 45 okuza aha roora 18 buri taamu. Kandi amahega ago nigabiika munonga omuriro, okoresa enku nkye kandi ogira omuriro mwingi. So ku twayombekire amahega ago omu kiyungu eky'abeegi n'omu maju g'abashomesa ebiyungu ebimwe, twakyendeeza aha nku zaruga ahari turi 45 zaaza ahari turi 18 zonka. Hati aho nooreeba ngu nooba waasevinga ebintu bingi erikuba yaasigara eyemereire. Twareka kutema ebibira tukaguma nitubyara emiti nitubaasa kuyambwa kureeta enjura yaagwa twerinda omushana mwingi kandi tugaruka tureetera eby'obuhangwa byaitu byabonera. Kandi bakuru b'eishomero nibagira ngu n'ab'okugumizamu barikushagika omuranga ogu okugyenda omu maisho. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza.